eða Fanndís, voru orðnar stressaðar í lokin þegar Selfyssingar náðu að minnka muninn? Nei, ekki mér stressaðar, en þær settu þetta pressa á okkur. Það var erfitt að spila móti vindinum. Manni fannst það erfitt eins og hlaupa fram með boltan, það kom bara 10 kg á móti manni. En við klárum þetta, það er gott. Þetta þurftu heldur betur að hafa fyrir þessu? Já, auðvitað, og það er kannski það sem við vantaði hjá okkur í síðustu leikjum. Við erum ekki búin að leggja okkur nógu mikið fram, en við gerum það svo sannlega í dag, þannig að við erum greiðlega ánægðir með þetta. Sanngjarnt sigur þínu mati? Já, mér fannst yfir svona heilt yfir betra liðið, sko, en auðvitað settu þær pressa á okkur, enda með gott lið. En þannig að ég held að þetta hafi bara verið sanngjarnt úrslit. Þið voru bara að vinna einn leik fyrir þennan, þannig að hlýtur það svona léttir að ná þessum sigri hérna? Já, auðvitað, við ætlum náttúrulega að vera komin með fleiri stig, en það er ekkert að pæla því núna. Við þurfum bara að halda áfram og gera vel úr því sem komið er og ætlum okkur 3 stig hérna í dag. Rakel fer út af í hálfleik, hvað kom fyrir hana? Hörðu, hún datt á hnéð og það bara bólnaði svakalega upp, þannig að það var ekkert sniðugt að hafa hana áfram inn á. Með þrefalt nýja. Það er kemlaði ykkur næsta leika og það ekki vera þægilegt fyrir ykkur bara? Jú, ég ætla ekki að byrja að pæla í strax, ég ætla að njóta þess að fara út með landsliðinu og í skemmtilegt verkefni, þannig að svo pæla við í kemlaði ykkur. Takk fyrir þetta, Fanndís.